Good morning, friends. Actually, settings ko Facebook the settings ka yaoge do. Adugi hagen to. No ya mo di khang da ba. Yaoge ne. The Facebook the change da ko. Si je bidi Android ki natre. Android the si makha da smana line hung sing mas mai lai che. Si je in nami je smai makha da home nami da si je mathak ta lai da ko. Ada si je sina kano ido na iOS ke ko. Ada si tau ke si sing khalo ba sama na ne man Android to do si the settings and privacy ni oi che masi ki settings and privacy si manung si settings na yaw re da ko machine da na lai dra ada wifi jong ya dra ba ya re to settings si manung da yam le ne account settings adu da ming da hong ge just man sang da dum hong ba ya re da ko adu le re da ko aduga kai sigi manage account on kai last day je si je khang na masigi se masida chang ga na to sida hai je legacy account hai je akoina sida mi ma khan be ai ba account activate deactivate to ge se to ya re ko aduga sum ma hai je choose a family member or close friends to care for your account if something happens to you hai je ai gum ma hai je sum ta ai gum ai lagi da ta sum ta som nang lagi da ta so na account se amai ta ho da ge do ko adu do samna da moina nang password ta di khangaroi da na hoi khoi na adu du na isallabudi wall de irabudi moi Facebook na budi khanga ka ni ko hoi adu kai da hoge activate pu to hanjira post to hunme hansira do adu gi sida hapsa la choose family member ai je sida hapsan ge ba delete your if you want to have your own delete after date kai tai sen delete after to like kitra kan da matom da delete to hungi ge shwa ba in account se Facebook se kai ta memorize to ne Facebook na mina su khangong na bane ba do se aina kathalan gi ge shwa ba si lo si gi sem na te video je ai settings kara yaw ge do sina na ya sida changani do si sing khala ga settings and privacy na smai dang bani na ado si settings ra chang lai bane ado ne lai do ji friends ho ji do keno do rum chang la na ado ne ado ida chango ado ga dom na ado ga ji ki ma legacy ga te ai tham de na kai dok de na ado ka so tham bu chu ya bu de ado ka so ai tham de no ma ko na khala kan tham ma lo ji de kem khan de phana ma de ure ado ne lo re wa chala ge ko friend